KOTINE ntere cia CHUKA ni onanite kuremerwa ni murigo umunene wa magamba muno ma migunda na rugai baria riu AKARI mauretwe gucubaganjira cienge cia kuthiria nkucanio ino. Akiaria mugambithania munene KOTINE eno niwe GITARI na ugite muno magamba mamengi ni mantu mamici imwe na kwabwa muno makethagirwa magikarandi na kwegushana bantu matangarama iminge KOTI na nkinyagia gutakanya na uretie akurumanjuri na mo gutumika buria kumbika nikenda kunyibia murigo uyu. Samuel Gaishima atumenyithie. Ikiathoni kia wandibwa miti KOTINE ya CHUKA gitongereretwe imugambithania munene wa KOTI enu GITARI ura aithurite ati KOTI enu nene ya CHUKA yuyuritwe imagamba makonie uria ukua gatiga antu bamuchie. GITARI ariuga maingi magamba mamu majukagia kagita karaja magitajagira kanya antu babuno ntu bakuigwa bari KOTINI kagita wakagita. Cases kama hizi sana ni katikati ya watu wa jamii moja. Ni cases mingi na tena inakaa sana juu watu wanakuja na hawajasikizana. Unakuta kesi inakaa miaka mingi, hata watu wengine wanakufa kabla wagawe ile kitu imeachwa pengine na mzazi ama na bwana. Hata wakati ikiamuliwa na kesi unaona watu wengine hawajafurahia. Ende ariuga anto baba bamuji eno abarigerie nkujani ino na njira ya guchwa utethio bwa kuthikirwa na kuru kenda baba watithania nja ya KOTI. Kutegemea tu ati kila jambo ni lazima itatuliwe na KOTI. Munaweza pereka kwa wazee, munaweza keti chini musikizane, munaweza kuja KOTINI tumutume kwa watu tunawaita wapatanishi ama mediation. Mukienda kwa mediation, munaongea, munasuruhisha zile shida ziko na munatoka KOTINI kama marafiki. Nkuruki ariuga ruarua KOTINI eno ya CHUKA gukaigwa kuri na KOTI ya mwanya ya kuthikiria magamba mara ekano kiara ya mori tagukinyithia baini ya shilingi milioni 1. Tutaanza mahakama ile inaitwa Small Claims Court hivi karibuni. Dio ile cases kidogo inatatuliwa haraka ndani ya hiyo KOTI. Na hiyo KOTI inasikiza cases zote ile value yake ama uzito wake haujapita shilingi milioni 1. Nkiripotera Weru TV kuma gichigo bunge ya CHUKA Gamba Ng'ombe mbita wa Samuel Gaishima.